Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju gaw, dai ni mungga hkam la nga ni yawng a ntsa hta e tutnawng e anga nga u ga law. Dai ni ngai hku na kalang bai nu wa ni hpe e, mungga hte rau n-gun jaw mayu gaw, dai ni ndai ahkying aten gaw ma nhtoi masat aten rai nga hte maren, ma ni hte seng nna ngai n-gun jaw mayu nngai. Mungga ga baw hku na gaw, ma ni hpe Yesu hpang de woi sa wa ga, ngu ai ga baw hte rau n-gun jaw mayu ai. Chyum daw langai mi hpe anhte jawm madat hkam la ga. 127 kungdawn laika, daw kaji 3 hpe anhte jawm madat hkam la ga. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kana nsi naisi shabrai zawn rai nga ai. Shakawn kungdawn sara wa tsun da ai ga, mungga daw langai mi rai nga ai. Ndai gaw kaning nga tsun ai ta nga, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte a makau grup yin hta yu shaloi, anhte a kashu kasha ni hpe nkau kanu kawa ni gaw Karai Kasang jaw ai sali wunli re ai ngu hpe n chye ai ni law law nga, n chye ai ni law law nga re ai majaw, tinang a kashu kasha ni hpe manu n shadan ai. Tinang a kashu kasha ni hpe e ahkyak n la, manu n shadan ai, yawng hpe n tsun mayu ai, law malawng, law malawng. Bai na kaning bai nga ta nga, kana nsi naisi shabrai zawn rai nga ai. Kana nsi naisi shabrai zawn rai nga ai. Shabrai ngu ai gaw, dai ni anhte lu sha ai baw re i, shabrai ngu ai. Ga shadawn na wa anhte bungli sa galaw yang, hpa baw lu ai, shabrai lu ai. Shata shabrai lu ai, bungli galaw ai shabrai anhte lu ai. Ndai shabrai gaw anhte hkam la lu ai lam re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, kana nsi naisi shabrai zawn rai nga ai. Kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai. Sali wunli re ai zawn, dai ni anhte a matu anhte hkam la mai ai shabrai mung re ai, ngu hpe mungga hta mu lu ai. Rai timung, dai ni anhte makau grup yin hta yu shaloi, law malawng gaw, tinang a kashu kasha ni gaw Karai Kasang jaw ai, Yehowa Karai Kasang jaw ai sali wunli re ai ngu hpe n dum n shai re ai kanu kawa ni law law nga hpe mu lu ai. Dai majaw kaning nga tsun ai, anhte a kashu kasha ni hpe nkau ni, nkau ni tsun ai ga gaw, hpa baw i nga yang e, gwi kasha, ga shadawn law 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 nga ai, ndai langai hpe sha tsun. Teng gaw, gwi kasha n re, Yehowa jaw ai sali wunli re ngu hpe dum ga. Dai ni nang dai hku tsun dat ai a marang hta e, anhte kanu kawa ni dai hku tsun dat ai a marang hta, dai ni anhte kashu kasha ni gaw hkra ai re. Dai majaw, masha kaba ni tsun ai kanu kawa ga gaw kang ai nga ma. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a kasha ni hpe anhte maru marang ngu n tsun ga, hkrup mara ngu n tsun ga. Dai ni anhte kanu kawa ni maru marang nga yang, kasha ni mung maru marang nga wa. Anhte kanu kawa ni matsa yang, kasha ni mung matsa nang wa. Dai majaw, kanu kawa hkri hpa sha yang, kasha ni wa makrim ai nga ga, dai ni anhte yawng na ga ai. Dai majaw, anhte kanu kawa ni galaw dat ai lam mahkra gaw, kasha ni kaw yawng du nga ai. Kasha ni kaw yawng du re. Dai majaw, ndai ma hpaji hte seng nna, ma ni hpe shin achyin ai lam hte seng nna e, hkaja wa shaloi, hkaja lu ai, chye ai, sara kaba ni gaw, sara num kaba ni gaw ning nga tsun dan ga ai. Ma ni gaw da, kanu a hkritung kaw na rawng nga ai aten kaw na pyi naw da, mungkan ga a lam, mungkan ga na lam ni mahkra hpe pung masum rai yang, pung lahkawng gaw shanhte ni yawng chye da ngu chyalu re ai, nga na i tsun dan ga ma ai. Mungkan ga de du wa shaloi gaw, kanu a hkritung kaw na le na mungkan ga de shangai chyinghkai wa aten, shanhte n chye shi ai lam gaw, kachyi mi sha rai sai, pung mi sha rai sai, kachyi mi sha rai sai, kachyi mi sha rai sai. Shanhte grai chye da sai. Dai majaw, anhte a kashu kasha ni hpe masu na matu, lagu na matu, ga htan na matu, n kaja galaw na matu, anhte n sharin ya ra, rai timung, shanhte chye galaw taw nga ai. Dai kaw hta, dai kaw na matut na anhte kanu kawa ni gaw, bai n kaja ai arawn alai ni hte sha anhte madun taw yang gaw, Dai ni anhte hkam la lu na, shabrai gaw hpa baw rai ta? Anhte a asak hkrung lam hta anhte hkam la lu na shabrai gaw, tinang hkai ai hte maren dan la lu na re, dan la lu na re. Dai majaw, Karai Kasang a chyum mungga hta kaning nga tsun ai i nga, ndai gaw tsun dai, ga na n si nai si nga re ai majaw, ndai hte seng na i kachyi mi bai tsun mayu ai. Ndai gaw Karai Kasang a mungga hta anhte yu shaloi, Mahte a laika daw kaba 12 kaji 33 gaw anhte mu lu ai, kachyi mi hti mayu ai. Dai hpun kaja nga ai hte, de a asi mung kaja nga ai, ngu mu. Shing n rai, dai hpun n kaja nga ai hte, de a asi n kaja nga ai, ngu mu. Kaning rai nme law, hpun hpe gaw tinang a asi hte chye ginhka lu ai. Dai majaw Myen ga malai gaw ning nga tsun ai, သားသမီးမကောင်းရင် မိဘကောင်း nga tsun ai. Dai majaw nang kaw mungga hta mung anhte hpe tsun da ngut chyalu ai sai. Dai hpun kaja nga ai hte de a asi mung kaja nga ai. Ndai gaw hpa baw hpe mu lu ta nga, hpun hte asi hpe mu lu ai. Dai ni hpun gaw kadai ni ta nga, tsawra ai nu wa ni, anhte kanu kawa ni rai nga ai. Hpun gaw anhte kanu kawa ni re. Ndai gaw lawm ai asi gaw kadai ta? Asi gaw anhte a kashu kasha ni re ai, kashu kasha ni re. Dai majaw, dai hpun kaja nga ai hte de a asi mung kaja nga ai. Hpun kaja rai yang gaw, baw rai, asi mung kaja na re ai. Hpun n kaja yang gaw, asi mung n kaja ai. Dai majaw, dai hpun kaja ai n kaja ai hpe gaw, gara kaw chye ginhka i nga nge, asi kaw chye ginhka ai. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni, anhte a kasha ni kam mara rai taw jang e, dai ni anhte kanu kawa ni kaw sha hkra na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a kasha ni hpe e, mungkan ga kaw naw nga nga ahkying aten hta, nang gara hku sharin shaga na, anhte gara hku sharin achyin ya na, nang kanu wa, nang kawa wa, dai ni anhte a kasha ni hpe kaning re lam hpe madun na, dai ni anhte mungkan lam na matu gaw grai shakut ya ai kanu kawa ni, jahpawt hkying 4, 5 rawt sai, hpa baw na matu, tinang a kasha ni hpaji chye na matu, mungkan hpaji lam hpe shakut ya ai. Rai timung, nawku jawng de i, ma ni hpe i, Sunday school sharin ai shada hta, wa sa ai kanu kawa gaw grai taw ai, grai taw ai. Mungkan a hpaji, ya na ahkying aten hta computer, English ni sharin ya, grai sharin ya, chye u ga, grai sharin ya. Ndai mungkan a lam ni hpe hkrai sha sharin ya rai timung, Karai Kasang a mungga sharin ya lam gaw n nga ram re ai. Dai ni kanu kawa ni, dai ni anhte a kasha ni hpe sharin ya na, sharin ya lam gaw n shut ga, mungkan lam n sharin ya ra n re, sharin ya ra rai timung, dai ni anhte a madung da na lam gaw, Karai Kasang a mungga hpe anhte a kashu kasha ni hpe sharin achyin ya na matu re ai. Dai mungga, dai ni anhte kashu kasha ni a, anhte kasha ni a myit masin kraw lawang hta dai mungga hpring chyap rawng taw ai rai yang, dai na kasha ni hpe nang kam ai shara de dat dat u, nang n tsang ra ai. Hpa majaw, mungga gaw shi hpe htinghkang ya nga ai. Mungga ngu ai Yesu Hkristu gaw shi hte rau rai sai majaw, mungkan lam hta hkrat sum mat na matu gaw, dai ni anhte hpa n tsang ra sai. Tsawra ai nu wa ni, anhte a kashu kasha ni hpe anhte sharin achyin ya lam, anhte galaw ya lam taw ni, anhte lam madun taw ni gaw n shut mat u ga, tengman ai hku na lam madun lu ai kanu kawa ni rai na matu grai ahkyak ai. Dai ni kashu kasha ni hten za taw ai ni law law nga ai. Ngai ndai hpe chye na mat ai shaloi, hten za taw nga ai anhte a manaw manang ni hpe i, hten za taw nga ai anhte a kahpu kanau ni hpe mara n kam shagun mat ai. Hpa majaw nga yang, shanhte hten za ai gaw kanu kawa ni ra ai majaw re. Kanu kawa ni kaji ai aten kaw na Karai Kasang a mungga hte n sharin shaga wa ai majaw, Karai Kasang a mungga hte lam n madun wa ai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni, Karai Kasang hte nhtan shape ai bungli ni hpe galaw nna, Karai Kasang n ra ai lam hta anhte hkawm sa nna e, Karai Kasang hpe yawn shangun ai, Karai Kasang hpe myit n pyaw shangun ai, mungkan lam kaw sha nga ai, dai ni nawku jawng de ramma ni n nga ram re, lam de wa yu su, ramma ni nga. KTV law, hpa law, dinggai dingla ni nau ntsa ramma ni law malawng sa hpe mu lu. Lu ai sha hkawm ai, pyaw hkawm ai de, brak hkawm ai de, ramma ni law taw, anhte a kashu kasha ni law taw, ya ahkying aten hta kachyi chyi law ai ni, mungkan lam ni grai chye ma sai. Ya she, asak 10 ning jan, ya she, asak 8, 9, 10 ning hkan naw re ai ma ni, malut chye lu ai. Kanu kawa hpe ga htan ai, kanu kawa shaga madat ai. Kachyi chyi law ai kaw na myit ni yawng hten ma sai. Dai ni anhte a mungkan gaw hten ra ai lam hkrai hkrai rai taw nga. Anhte a myit masa ni kachyi chyi law ai kaw na yawng hten ma sai. Nu wa ni, kadai ra nga a ta? Dai ni anhte kaw lit rai nga ai, anhte kanu kawa ni kaw lit rai nga ai. Dai majaw, mungga hta tsun da ai lam hpe e, kachyi mi bai tsun mayu ai. Dai gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaw tsun da ai hpe mu lu ai. Dai gaw kaning nga tsun ai i nga, dai ni, ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u, ga ndai hpe na a nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rin dai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai atsun nga lu na rin dai. Ga dai hpe na a lata hta kumla tai nga na matu hkawn da nga nna, na a myit myi lapran e masat dingsat laika tai nga na rai rit dai. Ga dai hpe na nta chyinghka kadun hte na a mare chyinghka hta mung ka da na rai ndai, nga na tsun da ai. Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 5 kaw na e 9 du hkra kaw rawng ai re. Dai ndai gaw anhte sharin la na lam langai mi nga ai. Ga shaka dingsa prat hta e, Mawshe prat hta, Karai Kasang shangun da ai bungli, Karai Kasang a ga hpe, Karai Kasang shangun da, Karai Kasang anhte hpe sharin achyin da, Karai Kasang shadun jahprang da ga ndai ni hpe e, na nsha ni hpe nang sharin achyin ya lu na re. Karai anhte sharin achyin ya na gaw Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a ga hpe anhte sharin achyin ya na re, sharin achyin ya ra ai. Gara hku sharin achyin ya na na ta, nga yang e, ndai gaw tsun da ai, dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga ai aten hta rai timung, da, ahkying aten shagu hta e sharin achyin ya na myit re ai. Dung nga let, anhte hpa baw hpe sha tsun dan ai. Ya prat gaw, kanu kawa ni mahtang dung nga let hpa baw sha sharin ya, Facebook yu sha sharin ya ai. Facebook ni yu ai sha sharin ya re ai, dai ni anhte a kashu kasha ni mung, dai ni sha chye. Chyum laika hti n woi hti ai. Chyum laika woi hti ai kanu kawa ni, dai ni ndai ahkying aten hta n nga ma sai. Kai shau wa sai. Hpa baw sha woi galaw ai, Facebook sha woi yu ai, hpung sha woi yu ai, hpung kaw na zat ka ni sha woi yu taw nga ai kanu kawa ni. Dai ni anhte kasha ni hpe jahten ai gaw kanu kawa ni rai taw nga ai. Dai majaw dai ni ndai ma nhtoi masat aten hta e, anhte a kashu kasha ni hpe naw kaji nga ai hkying ten kaw na, ya mung n hpang hkra shi ai. Aja awa, dai ni Karai Kasang a mungga hpe anhte sharin achyin ya ga, Karai Kasang a mungga hte rau, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe e lam shadim ya ga, rau ai aten shagu hta hpa baw hpe sharin ya, Karai Kasang a mungga hpe anhte tsun dan ga, Karai Kasang gaw gara hku anhte hpe sharin achyin ya, Karai Kasang n ra ai lam gaw hpa baw re ai ngu hpe e, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe anhte sharin achyin ya ra sai re, ja ja sharin achyin ya ra sai, nu wa ni. Anhte n htimngai taw saga. Dai ni anhte dai hku sha nga taw jang gaw, grai hpang hkrat wa sai. Dai majaw dai ni anhte a kasha ni hpe Yesu hpang de lawan woi sa wa saga. Ma ni hpe Yesu hpang de lawan woi sa wa saga. Yesu rau sha n rai yang, dai ni ma ni a asak hkrung lam gaw hkrit hpa re, tsang hpa re. Nang kanu kawa wa nang prat tup nang n lu yu ai. Dai majaw, dai ni galoi ahkying aten hta, kaning re aten hta, gara hku na hten za mat na ngu ai, anhte n lu tsun ai re. Dai majaw, anhte a ma ni hpe galoi mung lit la ya ai, anhte a kashu kasha ni hpe galoi mung lit la ya ai, Yesu hpang de anhte lawan woi sa wa saga. Chyum daw langai mi hpe hpang jahtum hku na ngai hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 18 kaw na hpe hti na re. Mahte laika daw kaba 18, kaji 5 hte 6 hpe hti na re. Ndai ma kaji zawn re ai wa langai mi hpe, nye a amying hta hkap la ai wa kadai mung, ngai hpe hkap la nga ai, nang kaw tsun da ai. Bai na daw kaji 6 hta gaw tsun ai i, ngai hpe kamsham nga ai ndai ma kaji ni hta na, langai mi hpe myit kataw shangun ai wa kadai mung, shi a du hta htum rin hpung kaba noi nna, nawng na sung htum ai shara de jahkrat kau na gaw grin nga ai. Ndai gaw hpa baw tsun ai i, nga jang e, ma kaji ni hpe lam shadam ai, ma kaji ni hpe lam shadam ai ni gaw, hpa baw le da, du hta e htum rin lung noi nna, htum rin lung ba kaji n re kaba, kaba noi nna, hpa baw le da nga hte law law sung ai de, nawng a law sung ai de jahkrat kau na matu grin nga ai. Dai majaw, anhte a ma ni hpe e myit kataw shangun ai gaw kadai ta? Dai ni, tsawra ai nu wa, nang wa rai taw kun, ngai wa rai taw kun, myit yu ga. Nang ngai wa, anhte a kashu kasha hpe myit kataw shangun ai wa rai taw yang gaw, n hkrak sai. Dai ni mungga hta tsun ai hte, htum rin lung noi na, sung ai hka de kabai bang kau na ma grin ai. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe, ma ni hpe, Yesu gaw, Karai Kasang gaw grai manu shadan ai ni. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte mung manu shadan nga, Karai Kasang jaw ai sali wunli re nga ai galoi mung dum ga. Manu shadan nna i, dai ni Karai Kasang hpang de, Yesu hpang de anhte a ma ni hpe woi sa wa ga. Yesu hte rau rai yang, dai ni anhte a kashu kasha ni mahkra hte a shawng lam gaw, anhte kanu kawa ni hpa tsang n ra sai. Karai Kasang yawng lit la ya ngut chyalu rai nga, Karai Kasang shi yawng lit la let yawng, asak hkrun lam mahkra hpe lam woi ya na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, anhte hpe Karai Kasang jaw da sai, kana sali wunli, kana nsi nai si shabrai, anhte a ma ni hpe e, dai ni mungkan lam hpe sha madung da sharin ya taw n re sha, kaja wa ra nga ai Karai Kasang a mungga hpe e sharin achyin ya nna, dai mungga hta shanhte asak hkrung hkawm sa wa lu na matu mung, dai ni anhte lam madun ya ga. Yesu Hkristu hpang de woi sa wa ga. Na a ma hpe Yesu Hkristu hpang de woi sa wa ga. Yesu a ta gaw anhte ap ya ga. Karai Kasang a ta gaw anhte ap ya ga. Myit su ai ma ni tai wa na matu, kaja wa Karai Kasang a man shinggyim masha man hta arawng lu ai ma ni tai wa na matu, dai ni anhte kanu kawa ni a ta hta Karai Kasang gaw lit jaw da sai re. Dai majaw ni anhte a kashu kasha ni myit su myit kup wa na matu, Karai Kasang a man hta arawng lu myi man bai, shinggyim masha man hta arawng lu myi man bai, kasha ni tai wa na matu gaw, mungga hta n rai yang, gara hku ma n tai wa lu ai. Dai majaw ni anhte a kashu kasha hpe mungga hte rau anhte sharin achyin ya ga, mungga hte rau lam woi ga, mungga hte rau hpawn ba ga, tsawra ai nu wa ni yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte ma ni mung, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung hkawm sa ga. Karai Kasang a mungga hta n rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw hkrit hpa tsang hpa re, tsawra ai ma ni. Dai majaw, dai ni anhte langai hpe mung, myit n daw ga, myit n hten ga, ahkying aten shagu hta Karai Kasang a mungga hta asak hkrung ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte kanu kawa ni mung, dai ni anhte kashu kasha ni hpe e, tengman ai Karai Kasang a mungga lam hta lakawn ga, Yesu hpang de woi sa wa ga. Dai aten hta nang lu la na shabrai gaw, kabu gara myit si myit sa ai chyeju shabrai hpe nang hkam la lu la na re, ngu na e, mungga hte rau n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni ndai ahkying aten hta mungga na la sai ni yawng hkra hte gaw, dai ni anhte kanu kawa tai taw nga sai anhte ni, dai ni anhte kashu kasha ni hpe lam shadam ai ni n re ai sha, kaja wa tengman ai lam hta woi lakawn lu ai, mungkan lam hpe shakut na matu sha, lam matsun taw ni n re ai sha, Karai Kasang a magam lam hta shakut wa na matu mung, dai ni anhte kanu kawa ni sharin achyin ya ga. Dai ni kanu kawa ni grai myit mada ai. Nye kasha 10 awng yang jawm ngut jang gaw, bungli kaja lu u ga, grai shakut shangun ai. Rai timung, nye kasha Karai Kasang a magam gun wa u ga, Karai Kasang a magam hta shang lawm wa u ga nga na, Karai Kasang hta ap nawng ai masha ni gaw n law ai. O, n hkrak sai i, n kaja sai i, be sai i, hten sai i nga jang she, o, tindan sa, sharin bawng de sa, ap nawng sanu ga, tindan ngut yang ap nawng mat u ga, kaja taw nga ai ten gaw, anhte n kam ap ai. N kaja mat sai, hten mat sai, za mat sai, ngang she Karai Kasang ngu ai anhte ap ai. Dai hku n rai ga, kaji a hkyingdan kaw na Karai Kasang hte rau asak hkrung hkawm sa chye na matu, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa rai chye na matu, dai ni anhte kanu kawa ni ap nawng ga, anhte akyu hpyi shaja ga, dai ni anhte kasha ni gaw mi sha tsun sai, mungkan lam gaw shanhte hpe n shing-ya ting shanhte yawng chye da ngut sai, n kaja lam ni mahkra gaw shanhte chye da ngut sai. Dai majaw kaja lam hpe anhte ni mungga hta anhte sharin ya ga. Dai n rai yang, dai ni anhte a ma ni gaw yawng hkra hte hkrat sum mat na, tsawra ai nu wa ni, dai majaw, n-gun jaw mayu ai, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hte rau tut tut, matut manoi galoi mung anhte ni sharin achyin lam woi na, Karai Kasang a man shinggyim masha man hta arawng lu mi man pa ai kashu kasha ni tai wa shangun u ga. Dai ni anhte kashu kasha ni a marang hta, dai ni anhte kanu kawa ni mung myi man lu u ga, Karai Kasang mung kabu myit dik u ga, dai ni anhte kashu kasha ni hpe ahkying aten shagu hta, minit sakan shagu hta, hkawm sa ahkying aten hta rai timung, nta hta dung daw nga ahkying aten hta rai timung, ahkying aten shagu, ahkying aten shagu hta, dai ni dai Karai Kasang a mungga hte rau anhte kanu kawa ni sharin achyin let, anhte a kashu kasha ni hpe tengman ai mungga lam hta lam woi matsun madun ga, ngu na mungga kadun mi hte rau, dai ni ma nhtoi masat ahkying aten hta nu wa ni yawng hkra hpe ndai mungga hte rau n-gun jaw dat nngai. Mungga na la yawng a ntsa hta gaw, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang grau nna jahpaw jahprang ya let, dai mungga hta tatut hkan nang hkan sa asak hkrung hkawm sa wa lu mu ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.